Susan Sela Acam adiopet eswamak lu orioŋet kalo ŋes abala ebe itosomata erioŋet isirigin arit nuipu kopeleikinitete kanu ajutor ibakor kane ejaas ituŋa koipone kalo Epit neda ebe esipediora amedaun kice agwelun akituk kotoma akine adiope. Keut eprogram lo 2019 elot lo sodit apotu akorakis idwe 200,000 do lolo ijaine anu ejaikin nuce da nukoc madumutos akinei. Masika imilion nadolutos 14 keda 250. Anu akine 100 kere. Kito ilo akosa alosikinet arai cut aanyun ebe ilemuni idwe nu otoma obakor. Noi noi otoma aisiom kec. Pedo sa imono, enanakisi ituŋa ŋun ogurupu kosi ikapun, kwana ikeuni so, ikeuni so aŋor. Ai, mam bo so igwelanari ibore kosi idwe, nu inakitai sa aidarakin idwe, ija do so da atukot kosi imonoi, itemonokin akosi atuokisio alosete ŋaren. Aimedau na emedau ekacalo, lo Burning Bush International, abokin sa agilo. Eriŋa ipupokit nen ayaun akine 100 akorakin idwe 100. Konye akine ŋun auriaros, agwelata aituk, lolo bobo apotu bobo imusugun lukolu, aiyatakin akorakin idwe bo 100,000. Emedaunak lu egelegela lu apotu kopedosi aipitakinei toni agwelun akituk kes ekariete iturtos ojokotau kanu ajutor kes ibakor kocaloi. Ebuni erioŋet lo akorakin idwe akinei, asagenete sa aipitakinei ŋun, nuko potodolot akany, naarai atwakit acie, konye abu eoŋ esoma keda agogoŋ toni agwelun nyoni, ibasit. Bokikin sa agila, ationo sa adumun akipa na adepat. Do konye ebe aiyatakin neni, eidokokin ainu sa akinei, nes esialamikinitor eoŋ erioŋet lo noi, isirere eoŋ Edeke. Atemarator eoŋ Edeke ebe ejok Edeke, akorakin ikakoku da akinei. Edeke isirere eoŋ akinei na ikoku na iswamata na alumni university, aswam degree. Nu TV East Tolbert Edait ocalo lo Libya, otem Mukura, Koŋora District. Amotin Maria.